viaggiare su tutti i treni è obbligatorio il Two to one at the front of the train. Il treno Metropolitan 602 di Trenord delle ore 11:43 per Milano Centrale. Attenzione! Treno in arrivo al binario 7. Allontanarsi dalla linea gialla. Annuncio ritardo. Il treno Eurocity 81 di Trenord delle ore 11:56, proveniente da zona Cosmariera e diretto a Bologna Centrale, arriverà con un ritardo previsto di 10 minuti. Bolzano è in partenza dal binario 3.